Jadi Nabitta di dalam sebuah hadis, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah." Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah bagi setiap hamba di akhirat kelak. Aganna iparessa yolo, as-shalah, sempajang. Ibu, biasa mokki lo masigi massempajang. Magi na tellu mi pette. Kegero 19. Ibu, biasa mokki lo masigi massempajang. Ketua kata biasa mua. Biasa mua, ya. Jangan jadi stas. Jangan jadi buat. Yang diperiksa pertama itu adalah sholat kita. Nah, makanya Puang Allah Ta'ala, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Jadi Allah itu napancaji amatengengngi, atongengngi untuk apa? Kita mau diuji. Mau dinilai mana dan siapa yang paling terbaik, yang paling banyak amalnya. Makanya ku jokka ki masigi, mega runtu, ku bola cedde mi. Ustaz, bukankah itu perempuan tidak wajib ke masjid? Betul. Ustaz, bukankah ada hadis Nabi mengatakan lebih afdal wanita perempuan sholat di rumah? Betul. Tapi lihat dulu, kenapa Allah tidak mewajibkan perempuan pergi ke masjid? Magai, nasaba Allah tahu kesibukan perempuan. Alena lo mannasu, lo maga, maga, dan segala macam. Apalagi anakta mapapa. Dua sitaung. Dia jadi kembare. Iya kan? Iya. Jadi, Allah tidak mewajibkan kita karena makruh sababnya. Tapi kan sekarang, apalagi kesibukannya perempuan, loki mannasu. Engka namaku kiala temmangki onrang namanasu nanre agero. Rice cooker, Pak. Loki penung lakketta, temmangki onrang itu ya namanasu, engka yaseng dispenser. Aga, Pak. Anakta maloppo-loppo bani, apa kota macca di dalam sini, aga kira-kira halangi ki. Lebih afdal sholat di rumah, apakah itu hadis? Hadis. Tapi tahu dulu kenapa Nabi mengatakan itu. Asbabun wurudnya apa? Aga nasaba Nabitta napoi hadis. De nawedding itana bettuanna tappa malaki kesimpulan, ndak begitu orang belajar, Pak. Apa gunanya ilmu tafsir dan apa gunanya gurutta yang penafsir kalau semua kita ambil sesuai dengan letter lainnya? Kenapa ada penafsir? Karena yang tahu Al-Quran 100% cuma Allah. Ada namanya asbabun nuzul. Kenapa Al-Quran itu turun? Engka sejarahna. Hadis engka yasengnge asbabul wurud. Kenapa hadis itu Nabi mengatakan seperti itu? Iyanaro denre hadis yang kemakkada lebih afdal sholat di rumah perempuan itu, ternyata asbabul wurudnya dulu Nabi atau umat Islam pada saat itu masih kecil, masih sedikit, kurang mopa. M.Pd. Dengan ini disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ilebbirekki tanrang alebbirenna. Alena ale malebbi'na iya engka pakkangengngi sara'e pole ri Desa Melle, alena imam desa kita. Alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita semua. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, ilebbiri nennia kita alebbirenna, Bapak malebbi'ta maneng yang kepakkangi ade'e pemerintah Desa Melle yang mungkin hadir pada kesempatan ini. Ibu-ibu semua majelis guru-guru kami, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada malam hari ini. Wabil khusus kepada sahibul musibah, keluarga daripada almarhum, ya. Almarhum Rusdi bin Bandi yang telah lewat alena gurutta memberikan amanah kepada kami untuk menyampaikan takziah pada malam yang penuh barakah ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah Subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas shalihin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahu azim. Sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inilah kira-kira kalimat yang paling pantas kita ucapkan. Iye sitinaja ripuada narekko idi ataiwe, idi rupa tauwe, nakennaki musibah iyarega cobaan. Kalimat innalillah adalah kalimat yang khusus napaggurungekki Puang Allah Ta'ala, lebih terkhusus idi to mateppu'e. Kenapa? Musibah kematian adalah musibah besar. Maloppo, maraja, matane ritiwi ri tujunna idi rupa tau. Oleh karena itu, Allah tahu, nisseng, napahang Puang Allah Ta'ala, sehingga napaturungekki seddi pabbura. Jadi, iyaro kalimat innalillah itu pabbura itu, teman. Magi na to makkeda pabbura? Karena memang kalimat ini kalau loki hayati madeceng, engka moki pahangi ye kalimae, musti nenrekekki yasengnge asabbarakeng. Innalillah. Majeppunna ikkeng mai pole manekki Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un, kelak kita semua ikkeng mai iya maneng pada akhirnya akan kembali kepada Allah. Jadi musti engkaki pada lisu. Alena almarhum engka niro lisu ki Puang Allah Ta'ala. Tentu berat bagi kita. Tentu keluarga bersedih atas keluarga yang kemudian memang sudah menghadap Allah. Nabitta lagi wettunna mate binina, mate amurina, bahkan mate anakna, terima. Artinya apa? Lumrah ketika kita, kalau nakennaki amatengeng, masara ininnawaki. Anak-anak mate, tomatoanna masara terri. Indo mate anakna, territo. Lato mate eppona, terri to. Eppo mate lato'na, terri to. Bene mate lakkainna, wah, marenneha, terri. Lakkai mate benena, terri matoga. Oh iya, terri. Iya, dia anu mah aku taruh, terri matoga. Iya. Iya. Itu siapa tuh suwali terri. Ya, deh. Iya. Iya, terri. Magai karena sering saya lihat, saya buktikan dengan mata saya itu, yemi rite tu ku engka urane mate, engka benena timololo kasi kutujuna tu. Ngojo terri, hura sina timpa tadi. Tapi depa nengka wita iya, uju makkunrai engka lakkainna koro seddena tittudakeng. Nanti ka ku tisaliweng ku yawa tu tittetto. Di makkeda kasi amore-norena sawe, puang kaji mate pamajiku. Sabar ko na. Mitta memang na malasa. Alena mappa sabar. Tapi de gaga kampong ini. Langsung kita murah-murah tak mana, insya Allah. Maka engka biasa yakkalinga makkeda satu minggu meninggal istrinya, napaddeppungenni anakna makkeda, "Semenjak naseng mate naseng mamakku nak, wih, tenang seddi bola." Wih, tenang-tenang naseng anu naseng bola. Anu de mau ambe kola de apa? Anu de mappakko. Pakkatong-katong itu makku de mappakko no. Sabanne rita mile'na matana manno kola. Tapi detto gawita ya. Degaga. Iya, iya wah. Jadi ero kasi burane lakkainna iya pa natama bola e, makkeda matinro ni kapang. Nappa cicik-cicik beda sabana de ya, iya, ibukka sih. Tapi saya kira tidak ada di sini. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi pasti bersedih, Bapak Ibu sekalian. Oleh karena itu kalimat innalillahi memang kalimat spesial. Iya engka narekki Puang Allah Ta'ala serekkuammeng nenrekaki asabbarakeng cedde ta cedde. Jamaah dimuliakan. Oleh karena itu, kematian adalah sesuatu yang pasti, dan itu pasti. Maka di dalam Al-Quran, narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tungke-tungke anu makkenyawa pasti nalolongi asengnge amatingeng. Asal makkenyawa ki. Naparessa keringetta. Kamaga sedding anu. Massempung-sempung koro. Ya, ku kamu massempung-sempung di anu kere, ya, peluang untuk mati selalu ada. Alena almarhum kan ro mangolo. Kita pun yang hadir pada malam hari ini, kita tidak tahu besok atau lusa ini sih. Jadi kan bisa. Kematian itu adalah rahasia Allah. Beberapa minggu yang lalu, ada dosen kita, dosen kami namanya Ustaz Usman Jasad. Ya. Saya masih dapat dulu waktu di IAIN. Engka jadwalna mattaksia ro wenni. Engka jadwalna mattaksia. Lo memang mattaksia, alena taksia kasi. Aro. Artinya apa? Bahwa kematian ini dega misseng. Dega misseng. Oleh karena itu, mestini simata persiapkan aleta. Tidak usah kita, apa namanya, mega teori ladde. Ada apa pakai de. Passadiani aleta. Dalam Al-Quran, narampei Puang Allah Ta'ala sebagai pappakainga lao ri idi maneng. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. E sininna atakku mateppe'e, bertakwalah kamu kepada Allah. Wal tanzur nafsun, periksalah dirimu, taparessani gare aleta. Ma qaddamat lighad, aga mupassadiangi alemu mangolo aki Puang Allah Ta'ala. Engkana. Ketika malaikat maut menjemput kita, kira-kira sudah adakah persiapan kita? Jadi makanya Puang Allah Ta'ala, wal tanzur, paressa gare alemu, dosa kita kepada sesama kita, dosa kita kepada keluarga kita. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Iko lakkaiye, iko burane, taparessa gare aleta. Detto gaga dosata ku beneta. Detto gaga biasa ibelle, belle beneta. Makkeda makna 5 mi juta tama gajie. Tapi ternyata gaji tama 10 juta. Iyaro 5 juta niga mubalancai? Makna sianu bayar yala pagelli. Pagelli AC, pagelli gaba. 7 mi juta. Padahal 11 juta. Iyaro 4 juta tega? Niga mubalanca? Maka periksalah diri kita. Begitu pula kita sebagai istri, iko makkunraiye, taparessa to gare aleta. Detto gaga biasa inoko-noko lakketta. Detto gaga biasa ipeddiri lakketta, igerra-gerra. Detto gaga biasa ibombe lakketta. Detto gaga biasa ipasenrung lekke'na. Detto gaga biasa ipakkakka lekke tengnga benni. Hei, Bu. Hei, Bu. Detto maro. Dewa. Tergantung. Tergantung, Dek. Ya, tergantung ko aku macella-cella sina Fendre, Pak. Iya. Gare mendesai, Pak. Tiga, tiga, tiga. Ya. Jadi mesti kita semua periksa itu, Pak. Jangan sampai kita tidak merasa, makkeda, "Eh, dosa mana iya na, ipego mato?" Kan biasa begitu. Makanya itu dalam sejarah itu, Rasulullah ketika di akhir hayatnya, tellu ti maladde ti napuang. Salah satunya adalah perempuan. Kenapa dengan perempuan? Itu tadi. Biasa iyaro napego, anu dosa sebenarnya, tapi biasa de nasedding alena. Nangga cocok, Pak, itu kan makkunraie. Pokoknya kembali alena mana cocok. Pokokna dega salana. Itu makkunrai. Loki mappagawana kala tokki. Iya. Pokokna de nalo, namu alena salah ini tu melo addampeng. Iya. Itu makkunrai salia. Magi wissengi, Pak. Makkunrai moto benekku. De gaga mangaji, Bapak tu mah. Kenapa? Karena begitu sifatnya itu. Gengsi sekali mengakui kesalahannya. Wih, gengsi, Pak. Kalau mana matu melo addampeng pi, sikado-kado nampa melo addampeng to. Weh, ini, Pak, ini, Pak, mau riolo addampeng. Nampa makkeda to alena, minta maaf, Kak, juga. Oke. Ya, inilah gengsinya itu loh. Nah, makanya Nabi kata kasi makkunrai, kata makkunrai. Itu para kelalo kasi. Kenapa? Perempuan itu biasa melakukan hal di luar nalarnya. Biasa napegau naseng anu de namadosa, padahal madosa. Ya. Makanya, padahal kuloki makkita pahala, oh, degaga dapi-dapita idureng. Masani iya yanre makkukkue, niga passadia maneng ye? Niga kira-kira passadia maneng ye? Makkunrai, Pak. Tete. Mammiraja te ko masijie, makkunrai maneng, pura si kasi yanre alena maneng si saringi, alena si mabbissa penne. Aro. Era moli makko to. Ramalangi, niga moto ti mannasu subuh ro, mofu si matanna. Niga ro makkunrai to. Arawengi matu be sijujuni makkunrai to. Tegi urane? Ande. Anre bawang. Anre bawang, Pak. Anre bawang. Jadi kalau pahala besar, Pak. Tapi kenapa justru bukan laki-laki yang dikhawatirkan oleh Rasulullah? Makkunrai ya. Padahal kita dendero, apalagi. Ternyata setelah ditelusuri, yaitu makkunraie biasa ladde dan kebiasaannya perempuan itu alena ti mebbu bulue silalona solana. Silalona mebbu amala, dia betul nasala nonna masolasi. Bawa terus, tapi ale dia pun nasala nonna. Masolasi. Karena itu dia tidak merasa makkeda, "Weh, mana pale iya?" Contoh. Contoh, iya kurang malangi alena moto masuk mappada subuh. Wah, lupa betul dosana, ibadah masih di boleh. Tapi jokkani matu teddu lakena, "Bapakna, oh bapakna, tono manre." Ceddi urani anu. Mabbobo benena, dino. Mattaji setengah jam. Iya tu je. Jokka si mitai, mammula dia. "Eh, bapak ni. Eh, mammula ro manu anu. Eh, bapak ni. Loni, mana tu ni je? Loni tette sangi." Lama bede di pegang. Mattaji si 120 menit. Iya, bapak amor na. Oh, mammula bede tandung na cedde. Mammula bede tandung na cedde. Oh, sorana. Weh, make toni je. Ni bawa, lo beli bawa magana. Dia lo moto he. Oh, ai. Biasa ni lo moto, lawa benena la, tinro si. Au, menre ni wi tanrung dan kutalape. Lettu na makto na urani ye. Di bawah sagagi itu terus pada sarasa manga mannasu alena mani mani kuan. Makana mana mereka mama no kono na tette mana na saudara-saudara manga mani. Nega, la bersih. Padahal seandainya sabaraki cedde kurang dua tawata. Ero, aga ero? Amala appanreta iliwe loppo, amala assabaraketta maloppo to. Dua tawata. Sabar. Makanya ko mappakkoro lakketa aja to macai. Ye ku de lo pasedding. Passedia mettoki apa ko himai siba, apa ko himai. Ye ku jokka ni seddena koro. Ku de lo anu jokka ki seddena koro mala korang. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Aku betul sadata. Wal Qur'anil Hakim. Maka, woi, banyak gak deh mati. Maka dia, oh, boleh, boleh. Ya, kudepa na pasang di biji do cilinna. La ilaha illallah. Maka ati matu maka apa aja kudu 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 di matu. Wah, wah, asal nih, ha. Wah, dia lo moto. Aja to macai. Kenapa? Besar pahalata pun. Tapi kan biasa tidak kita sadari itu. Silalona mebbuki amala loppo, buane kan. Ya ku masiji e, silalona matu massempajang, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Sibici si. Boleh ko dete botting dan ita. Apa kesiri-siri? Terang rasa kuita egana dui menrekna. Iya, beppa. Kaddo. Iya, tentu naseng beppa. Rupa itu naseng sapi mawari-wari. Silalona ro massempajang. Nasadari kah? Biasa ni nasadari. Ya. Aja mana dimuliakan oleh Allah. Makanya, periksa diri kita, kata Allah. Periksa dari aleta. Jangan sampai ini merasa makkeda, oh, mega ya, anakku. Bokongku, mega bokongku. Tapi ternyata pura pole isolasi sedding ale. Terutama dosa kepada suami itu biasa lagi itu sih makkunrai, tapi memang we selalu katakan bahwa tamu itu tuh makkunrai serba salah. Pak, engka tongeng to tu wette urane tu mappakere-kere. Di budi? Bapak. Karo kaliru, kaliru. Mappakere-kere, magi mappakere-kere? Yang pertama, engka urane lo mita macantik benena, tapi de lo passu modala. Tiga magelli bedda lo ko maga. Awi, nasekero nasa benena tah. Duku kessi mana iya, tapi pa'na mabessakenna iko mutappi sajimmu. Natappi ko de daun-daun de massu. Lo manre anu manyameng tapi cepessungi. Cebelli bal, aga. Iya. Nah, makana ko engka lakkai mappakkoro masekke, marekke, makeddi, mappalalo tu agamae makkeda de namarigaga yello duina. Ayo, Bu. Am seddi. Engka 4 juta. Jadi marigaga yello ko makeddi, marekke i urane. Tapi kata, tapi na, aga ero yang cukup kita belanjakan hari itu. Ini, iyanaro yala, iya to makkeda takkala moi. Zaman belakang oleh Allah. Jadi biasa seperti itu, Pak. Iya. Apalagi kata Allah, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Periksalah diri kalian, engkanaga bokotta mangolo ko iya. Iyaro bokotta, engkanaga bokotta kira-kira. Baik, Bu. Kada bokotta. Kadang-kadang bokokku saya, bokok bunga. Kada cedde. Kada cedde. Alhamdulillah. Ya. Apa bekal terbaik kata Nabi? Jadi Nabitta pagguru kita. Jadi Nabitta di dalam sebuah hadis, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah." Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah bagi setiap hamba di akhirat kelak. Aganna iparessa yolo, as-shalah, sempajatta. Ibu, tidak semoki lo masiji massempajang. Magi na tellu mi mette. Tegero serpolo nasera. Ibu. Biasa miki lo masiji massempajang. Ketawa kata biasa mua. Ku biasa mua, ya. Jadi ustaz. Ya, jongka ki puan, jongka. Ya. Yang diperiksa pertama itu adalah sholat kita. Nah, makanya Puang Allah Ta'ala, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Jadi Allah itu napancaji amatengengnge, atuongengnge untuk apa? Kita mau diuji. Mau dinilai mana dan siapa yang paling terbaik, yang paling banyak amalnya. Makana ku jokkaki masiji, mega runtu, ku bola cedde mi. Ustaz, bukankah itu perempuan tidak wajib ke masjid? Betul. Ustaz, bukankah ada hadisnya Nabi mengatakan lebih afdal wanita perempuan sholat di rumah? Betul. Tapi lihat dulu, kenapa Allah tidak mewajibkan perempuan pergi ke masjid? Magai, nasaba Allah tahu kesibukan perempuan. Alena lo mannasu, lo maga, maga, dan segala macam. Apalagi engka anakta mapake. Dua sitaung. Tega dikembare. Tega. Iya. Jadi, Allah tidak mewajibkan kita karena makruh sabakna. Tapi kan sekarang, apalagi kesibukannya perempuan, loki mannasu. Engka namaku ke ala e temmangki onrang namanasu nanre agero. Rice cooker, Pak. Loki penu lakketta, temmangki onrang itu ya namanasu e, engka yaseng dispenser. Aga pi. Anakta maloppo-loppo bani, apa pota macca di sini, aga pi kira-kira halangiki. Lebih afdal sholat di rumah, apakah itu hadis? Hadis. Tapi tahu dulu kenapa Nabi mengatakan itu. Asbabul wurudnya apa? Aga nasaba Nabitta napoi hadis. De nawedding itana bettuanna tappa malaki kesimpulan, ndak begitu orang belajar, Pak. Apa gunanya ilmu tafsir dan apa gunanya gurutta yang penafsir kalau semua kita ambil sesuai dengan letter lainnya? Kenapa ada penafsir? Karena yang tahu Al-Quran 100% cuma Allah. Ada namanya asbabun nuzul. Kenapa Al-Quran itu turun? Engka sejarahna. Hadis engka yasengnge asbabul wurud. Kenapa hadis itu Nabi mengatakan seperti itu? Iyanaro denre hadis iya ke makkeda lebih afdal sholat di rumah, perempuan itu ternyata asbabul wurudnya dulu Nabi atau umat Islam pada saat itu masih kecil, masih sedikit, kurang mopa. Ketika perempuan berangkat ke masjid untuk salat berjamaah, ditekka di kapere, berdiri, Pak. Diganggu di kapere. Maka keluarlah hadis ini, kalau begitu kamu perempuan lebih afdal sholat di rumah. Magai maceko i kapere. Tapi ini kue di Melle, loki lo masijitta ku di oloro, engka galo ganggu ki kue. Kalau manu ki, berdiri ki kalau ke masjid kue, ya, nasar bisa di keluargata. Bahkan kan nenek-nenek, siaga nomor tanya kira-kira ro naseng na 5 taung na engka pensiun ku, weh, 65. Idi aga tosi mane tonjok ke masjid puang. Naseng macinna ka sedeng masjidna, tapi matau tau-tauka. Nasaba kereng gare pacculi-culi. Oh, metau tau diculi. Umur 65 tahun, metau diculi. Namu yabberang aleta, male. Makkeda, kalau betul kena culi ka, culi ka, kena culi, culi. Pacculi lari, tale bami repo ki culi bahasa iya. Iya. Tase-tase'na, sengi minyak-minyak mana mise'na, kani minyak gosok, kani balsem, kani kamana ni koro. Iya. Jadi tidak usah takut, kecuali pamana engka to jaga koro yolo rorongnge. Kabolata di keto, kato jaga koro, dan itu galala yolo pesagadinna koro. Maka berlaku hadis ini, lebih afdal sholat di rumah, maka bahaya, engka koro to jaga, Pak, dia bangun letikkan, dan kebangkung nanti nasarian. Nah, ini disebut dengan asbab wurud. Jadi, ya, hadis saya kondisional. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa makessing ku masijie massempajaki barakka'na ha mega amala mega iruntu. Bayangkan, Pak, nampaki ku bolae makkeda, tanah, anu yolo anakmu, loka cemme. Loka lo masiji. Weh, makkeda ni Puang Allah Ta'ala, Rakib, Rakib. Catat, catat. Engkani tiniakna. Loni cemme te, loni masiji te. Depa to jokka, Pak, engkana tawata cini. Nampaki nia. Tapi iyaro nia sitembus pa iye. Ye kute mutta makkeda, loka lo masiji te pula tite kerang gua. Jadi, ya, makkeda malaikat, lo karena anak tipu. De mulai sitembus pa iye. Makanya Puang Allah Ta'ala malaikat Rakib catat satu kebaikan untuknya. Ketika kita keluar dari rumah, yakka ajeta, pamanya kiri. Makkeda Puang Allah Ta'ala, Atid, aro nakka aje kirinna ro messu. Hapus satu dosa untuknya. Yakka kanatta, Rakib, hapus atau tambah satu kebaikan untuknya. Jadi, kanan tambah satu kebaikan, kiri satu hapus dosa. Wah, ya ku pole kuki. Egana tu jokka-jokka ki, apalagi ku yang kate-kate meni tak cedde bajo kata. Nah, karena sahabat gora, "Ya Rasul, magai nasa, loka palecce bolaku." Manengka? Apa ya bolaku, mali bola ka bang siji. Luppe ku masijina. Loka palecce kurang dong bele-bele. Pak aga dia untuk. Makkeda Nabitta, "Ja'na mupalecce bolamu." Itu sinaseng iko agatti-gatti ke luppe tau sijie, namuala passari. Nappa ko massapu. Setiap sampah, setiap pasir ko sapu, itu satu kebaikan untukmu. Aro? Ide apa? Alena mabbali bola masijie sengiti malena massebbu. Ada to gak kue? Awe, mabbali bola masijie alena to kucara. Iya pa nappari-pari lo mala jende lo camme. Makkeda pi, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Macam apa ladde. Iya haro mabela bolana mati dulu ya kalau tu masari. Seandainya Allah memperlihatkan pahalanya itu, Bapak Ibu sekalian, na antriki kepada timana pasari. Nah, iya si pasari. Iya, Pak, seandainya pitaki ro amala, Pak. Lettuki masigie, 27. Boleh, siddi. Siddi bata-bata. Kali lima ni gare, 135. 5 kali 27. 135. Eko boleh, 5 kali 1. 5. Itu pun kalau di rumah, kuriuntui, Pak. Ku bolana to massempajang lagi. Tabe. Dirasakan tu. Ye ku bolata massempajang ki cidaleta. To matekko-tekko pole dare'e, tekko-tekko pole galungnge, pole pasae, pole mole, pole Bone. Massempajang. Nabaca Al-Fatihah maneng kadodo. Iya bawa pammula, pattengngang, paccappureng manessa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya kan. Dol. Ih, kepelettu mania. Kenapa? Sendiri, Pak. Kus masiji 27, Pak. Mega topi. Sekiranya Allah memperlihatkan pahalanya, contoh saja. Makkedani Bapak Taiman, wahai warga masyarakat jamaah masjid Melle, mappammula matu ku mangaribiwi, nigi-nigi mabbere jama, kullesui matu pada onroki, pa'loki bagengekko golla kessi ta 27 litere. Iko dibolai massempajang, matu pi ditirekko tacceddi-ceddimmu litere. Ipatirekki matu tassilitereta, iyaro ku bolae. Kira-kira engka mopa massempajang bola? Namu iyatu latona leneng lai jokka narenreng to na, naera sa jokka ko lato. Urege ko, yang penting jokka no mala ko babaru si. Tanya anu 10 ki sibola, 27 litere, bai 270 litere yala lesu, wedding ki dangkang bola. Aro, seandainya makkuro, Pak, langsung ki pitang. Do? Namu yaccaki makaraja jokka iko semui. Iro. Oh, iya, lo mana jokka te, Pak? Namu yassiur kapa aja. Kenapa? Langsung dipita ri Puang Allah Taala, langsung dipita ku imakare ke gajimu e ku jokka ko 27 e. Tapi Allah kan menguji iman kita, Bapak Sekalian. Karena dunia ini memang ujian. Ye kuwalekko ku lino, cappu-cappu mua, tapi ku akhirat warekko khalidina fiha abada. Kunaro manyameng-nyameng. Makana tu, mega tu nasessalena matu sebenarnya Allah Taala tu. Ada beberapa ayat itu, ayat yang memberikan kesan egana tau massessekale ri sarimunna Puang Allah Taala. Gara-gara apa ya? Gara-gara itu deh, termasuk mana ya? Nampi makkeda, "Weh, makkutoga pale. Katoga pale 27. Wi, katoga pale." Ya, daro. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Makkeda Puang Allah Taala, "Walau tara," bennengngi mitai, tapi de mitai. Kenapa peristiwa ini terjadi nanti di akhirat? Iya makkukkue de mitawi. Tapi di akhirat kamu akan saksikan. Tapi seandainya memang mufitakko, mitai. Walau tara idzil mujrimuna nakisu, egana matu atakku naseng Puang Allah Taala. Makkaluttu. Marangka, narenreng uttuna mangolo Puang Allah Taala. Rabbana, e Puang, absarna, iritani Puang, aga pitang Puang Allah Taala. Awe Puang, katoga pale. Itu biasa tinapo paccaramae, tinapo bali bolaku. Makkeda jokko kowe massempajang ko moto tu, duppai, katoga pale. Nampi nita mana wi katoga pale. Wa sami'na, yangkalingani Puang. Wih, katoga pale so paccallang Puang. Maneng kajana kellana tikkulanna neraka Puang. Wih, katoga pale farji'na ya Allah, farji'na. Yana parelluanna. Farji'na ya Allah, farji'na. Palesuki Puang cinampe aki lino. Inna muqinun, mateppeni Puang, nampi mateppe. Egana to pangajari wettunna ku lino, maneng kali teppe-teppe, na jokka ko masiji na sa, kutopi matu. Niga rita salama. Manengka kuttu de nalo pattama jena ku masijie. Selama hidupnya, padahal to sehat. Ele-ele lari-lari. Ta 5 kilo, 10 kilo ti lari ku ele subuh-subuh. Wah. Tapi mabbali bola masijie, manengka wata yakka tama je tak tama masijie. Egana pangajari tama masijie massempajang de mo anu saya. Tapi jagona sisanna to tama masijie, buah, tappa yolona imangnge nongkroi. Tappa sempajang toni. Paccappureng toni. Aga kumapang. Bahasa mana iye? Iyana denre kena parjinna. Wah, boleh sudah apa lona, lona lo tama masijie, Pak. Nampai masa sekali tapi maka bukan latar. Dia gaya sama apa kutu. Nampa ko mateppe, iyetu teppe iko mi lino. Iye ku akhirat tanya teppe senna. Fakta. Iye se teppe ku lino, umpamanya. Purana sijanci patta makkeda, insya Allah, iya tu matu manu, takziah, urissa. Setengah na asera, depa ga ku lokasi, setengah asera, lesu manu massempajang, di mas mose jete, tapi makkeda patta iman sedde, yakin ka, kai, tajam-tajam mi. Ah, itu namanya amanu. No? Itu seng amanu teppe ero. Pasti engkai, saya yakin nggak magangare itu. Tapi engkai tu. Nah, itu keyakinan, Pak. Namanya teppe. Tapi kungka nak kue sendeta itu dah. Maka dia pertama yakin nggak ya ke Pak Ustaz. Kan itu keyakinan itu, Pak, sudah fakta. Makkotoro matu. Engka to makkeda yakin na teppe na apa? Ah, macam mana tak canya teppe ye? Ini sudah fakta. Itu teppe, akku mi lino berlaku. Jadi berlaku ku akhirat teppe. Magai semua sudah nyata semua. Fakta semua. Kudiro melo, wah, boleh suki. Jadi saya suruh tu. Makanya tomatoakki sempajatta taperi-peri pakessingi. Makkeda-makkeda pale ustaz. Iya kasi macuna. Dena sedulle makkapalae, Pak. Ada kan orang tidak sholat gara-gara tidak mampu lagi menghafal, ada sama ini, apa minta nasa baca-baca anu sana mau. Makko nasa pingsan. Pak, mega ladde baca-baca nasa. Padahal yang namanya sholat itu yang penting, yang pertama niat kita sudah ada. Syukur itu loni massempajang. Kenapa? Rukun sholat itu cuma lima, Pak. Lima mi bawang, nappa magampang. Aga rokonna pertama sempajangki, asala maccani, takabbere. Iya kurane, Allahu Akbar. Ya. Iya ko makkunrai kan sejajar dengan bapak. Tama-tama tosi. No? Asala maccani. Makkeda mega si beda-beda takabbere tetaroni. Maka betul, kada Allah, maka betul, maka. Mega to, kato kita imang makessing to, cuma biasa tawe metta ladde mattaja, Pak, tanca-tanca namo, Pak, kuit. Au. Tai mama napa ko nasau. Upalettu'na yolo, yolona Puang Allah Ta'ala. Upakessi yolo sanrena nampa ugatta pemenno. Kata lah santai. Tapi aja nanti apa ke wangi ro. Yang penting sempajang di yolo. Udah masih ro. Jadi, ya. Yang kedua apa lagi? Al-Fatihah. Nah, ya ro rokonna sempajang Al-Fatihah. Apalagi Al-Fatihah, Bu. Atau tu di nafala, tapi ku alhamdulillah nafala. Kada, Ustaz, nah, okirengka Al-Fatihah, Pak. Magella gare Al-Fatihah murah. Okirengni alhamdulillah sih. Alhamdulillah teh. Aga memang le ko Al-Fatihah. Kan dulu itu pengaji riolo, to kada napa ko, Pak. Ya ku makkeda, aga na bacamu na, nasa qul huwallahu. De nakkeda Al-Ikhlas. Makkeda itu aga bacamu na, nasa alhamdulillah. De nakkeda Al-Fatihah. Pengaji riolo. Makkukku mani tu makkeda aga nu baca nasa surah Al-Asr, surah Al-Kafirun. Riolo makkeda mite, surah aga ro makkeda aga san? Isaja. Isaja na bacaku. Isaja. Jadi makanya dia kurang paham. Ya. Yang ketiga apa? Syahadat. Syahadat, yang keempat salawat, yang kelima salam. Allahu Akbar. Ustaz, magai seddi wapala doa iftitah aja na. Tidak ada masalah. Udah ya, apala doa iftitah, tidak ada masalah, Pak. Malampe memang, nalo pada-pada. Sisili-sili apa nih? Jadi Ustaz, aja na. Jadi langsung dibaca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, maga sikolosa. Degaga pappamuppuku. Qul huwallahu, seddi wapalai, inna a'taina liwe rekke'na. Qul a'udzu birabbin nas wallu faini Ustaz. Qul a'udzu birabbil falaq degaga wengngerang. Aga pale? Nasa degaga. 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 Ya ku degaga, langsung bawa ni roko. Ku degaga, jadi waladdallin, amin, Allahu Akbar. Boleh. Makanya tu imam, kan tu biasa imam mappasempajang, nallupai bacana to. Kuliah na baca. Nah, dia udah runtui. Wasa itu dua pilihan, ku imam ki dua pilihan, ku dia udah runtui, salebawani itu cari surah yang lain yang kamu hafal, yang lebih pendek. Yang kedua, segera ruku, teppa roko bawang. Pakkata tu imam, de nulle runtu sedde, tenno runtumu, nulangi si. Makkada to kuliah de, to nulle runtu ka. Lalu kuliah tak perlu musa ko dede. Ada tu cerita tu. Kada makna, kada mage pa nasa, lona matu massempajang, ya pi imam. Wih, rando pabene nasa, ya Allah. Weh, Puang Allah Ta'ala kennang tu pamase, Puang, loni massempajang lakkeku. Telluni anakna massempajang, Puang, sukkuruna, Puang, alini ma. Mangaribi. Ya. Tapi macam mau apa? Maksudnya biasa makan ke ceramah, kada kalau salat maghrib itu lebih afdal itu rakaat pertama qul ya al-kafirun, rakaat kedua Al-Ikhlas, dua labai. Nah, lero, nah, dia kena darah sa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Terri ni namo kasi pasurana pada. Awi, bapak neta, aku kala-kala. Wih, de namo massempajang na kessinna surana. Anakna lagi ro dua-dua lice ero, cibi-cibi. Sedde. Ih, kessi pasurana bapak. Makkeda de, de wedding ki imam nenna, ndi ku massempajang ki seddi wanna makkutana maka. Ya. Jadi, sana nanu waladdallin. Ne nalani anunna rupa dissengenna kada kuliah, raka ayat pertama. Nalani, Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Mestinya lakum dinukum nabali, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Dia dah runtui. Makkeda benena, wi, salah paham benena, sawi bapakna. Sadar tongeng itu bapakna, Pak. Dena lo palettu i lo yolo nikmati kuliah. Lo pasi kemme-kemme. Lo lesu-lesu supaya nambah hayati. Padahal dena bisa makan pusai. Wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud. Lesu si wala abai pada tadi beda namo so pada. Ya mani na natalinga benena makkada, "Pusai bapak ayo." Wekka fetu mani lesu. Makkada, "Ibu, pusai." Apa tu mattau? Wala ana abidum ma abattu wala antum abiduna ma a'bud. Gorani benena monre. Lakum. Lakum. Dia pernah kali. Lakum. Nangkalinga sa. Lakum dinukum waladdallin. Wah, salah si. Mette si anakna monri makkeda, "Amin." Ai, pada pusa ni. Makkeda ro imangnge ro lakkai makkeda, "Sempajangnga iya." Depa nengka torroko, ekkenoni makkami nana. Makanya. Weh, tappa nalani nunna makai, usale bawang ni. Nalani, Pak. Biasa ma guru pangaji ku bali bolana, biasa mati nangkalinga te mangaji koro anak-anak e, naro nala ro tineng, tineng kale. Bismillahirrahmanirrahim. Ainakum, inakum, unakum, bainakum, binakum, bunakum. Mette anakna muni sebapa, ikra dua jatuh. Udah ke ikra dua ya, apa buku? Nasengi kapa Korang, asal mabbasa Arab mani asenna Korang. De. Iyana makkeda, makura aguru, ya. Nah, jamaah dimuliakan oleh Allah. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, akkapala-kapalaki nemu ke mesti lice, dua lice. Maka terus diwoti akkuna, jamaah dimuliakan. Nah, jadi, ku rokok ki, Ustaz, degu baca, silakan. Degi baca, rokok bawang ni. Tapi itu perlihatan kita itu, ku Nabitta rokok itu wedding itaro waiye, kacau waiye ku yasenna lekke Nabitta. Artinya lurus. Nappa iyaro pakkitanna yang ditempati sujud. Tosi kaki di lain-lain tosi. Sanging do ajena maneng titangnga. Bonjo indo ajena ro. Tata bonjo pakasi pagaluk ki. Iko pakkantoro ko. Yaro, makasih. Ustaz, mage taku rokok. Iko meni. Namulo ko mabbenni. Pak, de tau baca. Jadi, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Ustaz. Deto wapalai baca-baca na sujud e. Ajakna. La buntu. Deto buntu to. Degaga. Jadi, ero sujud di bawah, namu dibaca. Yang penting jata matinro, Pak, kata tu to sujud, sempat si matinro taccina. Biasa tu makkunrai ku mattarawe tadi, ku mattarawe tu ku tarawe-tarawe terakhir, 10 terakhir itu. Ku itu biasa mega makkunrai lempang. Kamala tatto te kamopa. Ternyata tu na sujud matinro. Magana pakkuro, bicara tanna matinro. Maneng ke iyaro beppa ero mappammula tette asera ting makkebbu beppa lettu ero. Katanya persediaan lebaran. Iya, de garennu-rennukku makkunrai ku makkebbu beppa ku bola. Magai awe, tette mato ya mangunarengi. Mana, kate kue loka me beppa tahe, masa. Ya, agar, agar. Aga kuro penne? Manguni, gimpeni, pe'ni, polo-polo. Kamana kuro madeppu kuro beppa? Nasa iya nanti nasa aja mana nasa. Ani ro. Annajai. Nakana iya teje polisi. Aja manu iya lu taruh kula bari. Lu taruh anu. Terpaksa kasih, Pak. Asal makan ini makkunrai pokoknya, jangan mewah. Apa makan bawang no? Baya apa juga to kumami. Mawangi-wangi. Aga ni pokok. Oi, Bu. Oi, Bu. Itu ke biasa pamangu laki aku. Tongeng boro, Bapak, tongeng mua. Degaga, aga, jangan ulang, jangan ulang. Jadi, apalagi ruku, tudakki, Ustaz, detto apalagi baca-baca tudangnge, jana, mekko bawani, dengan sopan lagi. Tudang bawani. Yang penting ku tudang si ticcilling ta. Aga to tuto maneng mita tawe. Wasa ya apa kesini anu. Ya. Apalagi bagaimana kalau tahiyat? Tahiyat, Ustaz. Detto apalagi mattahiyat? Ya jangan. Aga boleh bawa asal macam aku ke sahada, bah. Aku sahada, Ustaz. Salawat, bah. Wettukku biasa kawin, Ustaz, tellu lo wa guru. 30 nak guru yang sada salawat. Oh, baraji memang. Iyanaro dibaca, ku mattayyani saat duduk tahiyat, attaru bawani di makkeda, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Ye kulaleta langsung di makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi ku makkacueki, makmukki, tajengngi imangnge yolo. Ya. Ku makkedani imangnge, "Assalamualaikum warahmatullah." Macce toni, "Assalamualaikum warahmatullah." Ustaz, magasi nasedde wolo bale kiri. Manengka, engka bombe ku koro. Akkata-kata tu tau. Marejjing. Jadi, dia namarigaga tu ku to delo bale kiri, pa marejjing to gatto tu ke bombe koro, bayangkan, Pak, gare. Assalamualaikum warahmatullahi. Ka bombe ta koro. Salah, tappa apa? Wah, tappa siduppa mata. Wah. Sebatas dulu lupa messu. Jadi, kuliah oleh Quran, tidak ada masalah. Assalamualaikum warahmatullahi. Dah kuliah to bisa. Ya, bisa. Jadi, iyaro bawang, yang pertama takbir ihram, yang kedua Al-Fatihah, yang ketiga syahadat, yang keempat salawat, yang kelima beda selesai sempajang. Yang penting loni diolo nama konco. Jadi, aga kira-kira makkeda wa apply aja nah. Cedde-cedde toi bawang ro rukun. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Kenapa kita dipaksakan oleh agama kita untuk sholat? Onro pentingna iyaro sempajangnge, ya, ku de mulle tettong tudakko, ku de mulle tudang liwuko, ku de mulle titti lege, ku de mulle lege tittiko. Ya, ku de mulle anu, cukup gerakan saja. Ya, ku de mulle kedo, cukup ingatanmu saja. Ya, artinya ti maro ni makkeda, "Tettong sika." Ina ko paringeratta mani ba. Onro naccanna Puang Allah Taala isale sempajang. Kenapa? Di dalam sebuah riwayat, "Inna sholata fid din kamaudhi'ir ra'si minal jasadi." Onronna sempajangnge ri lalenna agamae pada onronna ulue ri lalenna watakkalewe. No? Onronna sempajangnge ri lalenna agamae pada onronna ulue ri lalenna watakkale. Oh, Bapak, penting ga iyaro ulue? Penting. Penting, Pak, toh? Oh, Mak, nah. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Penting ga iyaro ulunna Bapak? Hah? Penting. Penting. Magi to cawa. Penting kira-kira ulunna Bapak e? Penting, Pak. Pak, ko tolo mattole, aga lihat, Pak, ko mattole. Tolo manre, aga pake manre ko di ulu. Nah, makkeda Nabitta, onronna sempajang lalenna agamae pada sisa onronna tu. Ulu e lalenna watakkale, penting sekali. Ku engka to dega jarinna biasa saja. Ku noki matu ke runtuki to ko dega jarinna. Iteki lalonni, rukanya ko ende dulu gande. Lo mato kalo ko. Engka to dega ajena narenreng. Tekini lalo loka massu koro anu nasi ende tu gande. Ende tu gande. Tapi coba gare engka to dega ulunna. Loki jokka makkeda maddeppe, tekini lalo se ende tu awe doi. Namu motor na saleto. Lo jokka koro bu na bale ni koro. Tikka mani koro na paja lari, Pak. Lari, lari sumange. Aga ritikkenna nasaba ko de metto nulle manenna. Majjello ni bawa. Kenapa aga ko penu we, penu we. Penu ni we sama. Setang, tapa makkeda metto mani setang. Dena metto nakkeda to dega ulunna ka koro to dega ulunna makkeda metto setang. Jadi ku dega ulunna ka senna. Ku dega ulunna? Setang to. Na makkeda Nabitta, to de'e nassempajang pada laona to degaga ulunna. Iya. Pada dega ulunna. Aro? Jadi, to de nassempajang, dega ulunna, berarti apa dega ulunna? Aga dega ulunna? Pertanyaannya, engkaga setang tama suruga? Iyana jawabannya. Engkaga setang tama suruga? Engkaga, Pak. Yang masuk surga itu manusia, namu sipolo-polo mua. Tapi demi nawedding ku engka mopa silessuretta de nassempajang tappa gore kana. Ceh, kasita-sitangi. De nawedding, siello doangekki bawang. Kita pun tetap berdoa untuk istiqomah. Ya. Oleh karena itu, assempajang ni, magai lo maneng pattamaki suruga Puang Allah Ta'ala. Tapi idi tomi atau melo pak loki massipa pappadaki setangnge, loki pappada idi mato patai setang aleta. Nah, makanya Puang Allah Ta'ala sempajakko supaya umaisiku. Ayo masyarakat jamaah muliakan. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah, kudero kapang mitta di seddi. Pak, mammula ni wita siselle-selle uttuna penontongnge. Pak, kuti siselle ni mappake. Oh, jadi mau aja lalu tambah 5 menit itu biasa aku uttu wae. Ya, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan Bapak Ibu sekalian. Intinya apa yang saya mau sampaikan malam hari ini bahwa sebelum ajal itu datang, karena pasti kita akan suatu saat di posisi alena almarhum, mesti ketoki matu. Maka sebelum ajal itu datang, maka siapkan diri kita. Minimal tapakessini olo sempajatta. Artinya ku biasa ki makutu-kutu ya, passa-passa aleta. Angga'ni aleta makkeda de, niga na misseng baja sanginna Puang Allah Ta'ala, engka masempajakku, ya, engka matu pake maddarari ro Puang Allah Ta'ala. Sebelum saya tutup, marilah kita ikhlaskan suratul Fatihah kepada alena almarhum. Kita ikhlaskan pahalanya untuk alena, mudah-mudahan engka napake maddagaraga ri olona Puang Allah Ta'ala dan mampu menjawab segala pertanyaan malaikat Mungkar wa Nakir. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhum. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin, ya Allah. Sebelum saya tutup, saya serahkan kepada moderator agar ro YouTube-ku ro, ya, lokasi di melo ku ibu-ibu. Ya, yang punya HP, aja de tuttu ya ro artis ya cure tuttu. Di masa sampai tak sekali-kali nonton-nonton lah YouTube-nya Hermanto Aras. Jadi kita buka YouTube, anu, apa namanya itu? YouTube ya. Kita buka YouTube, baru ketik Hermanto Aras. Disambung itu Hermanto Aras. Ketik, baru setelah muncul, engka tu matu foto kuro mapancik-pancik songkokna. Engka tu ku yawana makkeda subscribe. Nah. Cek dia ro. Akan muncul semua ceramah saya itu sudah ratusan, banyak itu. Sudah banyak. Termasuk apa yang saya sampaikan pada malam hari ini, insya Allah kita bisa lihat nanti, kita mana betul tanpa makkeda, oh, kamu kaya. Nanti saya video semua. Saya kira, wabillahi taufiq wa sa'adah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi telah kita dengar bersama drama takziah yang telah dibawakan oleh Al Ustaz Hermanto Aras, M.Pd. Beliau ini adalah Ketua LBNU Kabupaten Bone. Atas nama keluarga yang ditinggalkan, mengucapkan banyak terima kasih kepada Al Ustaz. Dan akhirnya kami mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.